Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ayah yang mulia, kamoe keuneuk tanyong, memang nyang yue meurunoe ilmu tauhid ka tapeulajari 'et dikeue 70. Kemudian, pakriban nyang geukheun hakikat tauhid. Saboh. Nyang saboh teuk, na tadeungoe meusulet hanjeuet, tapi tanyoe ban beungoh ka tameusulet. Contoh ngon aneuk di rumoh. Jeuem barô poh 6. Tayue beudôh seumayang suboh, han jibeudôh. Hanya ka beudôh ka poh 7, jibeudôh ka jipeugah-peugah. Nyan tanyoe ayah na dikira ureueng meusulet jipeugah keu umat Nabi. Mohon ayah jelaskan bak kamoe supaya kamoe dapat maklum. Óh lheueh mantong ayah yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tauhid. Pertama yang menyangkut tauhid, yaitu tentang keesaan Allah. Nah, pertama, tentang beutamuphom dan tayakini tentang mandum iftikar nyang selain Allah meuhajat keu Allah. Nyan inti beumuphom nyan. Allah hana meuhajat keupada selain-Nya, dan nyang selain Allah meuhajat keupada Allah. Untuk atra nyan barô beudeuh meuhajat deungon tatu'oh iktikeuet teuntang keutuhanan, iktikeuet 20, nyang wajéb 20, nyang mustahil. Nyan watée jeuet teuh nyan tayakin nyan, nyan ka beutôi-beutôi geutanyoe ka tapeuesa Tuhan. Esa Tuhan dalam limong boh keuesaan. Esa zat-Nya dua, esa sifat-Nya dua, esa af'al-Nya satu. Nah, lam tauhid, lam wahdaniyah, nyan hinan seubeuna jih ka meucakup mandum. Teutapi, meucakup kon seucara jeulaih, maka geupeujeulaih lah. Ha, meuseu teupeugah wahdaniyah bak zat. Zat Allah Taala, ha, hana murakkab, hana meujuzu, ha, hana meubeuntuk. Zat Allah Taala hana zat laén nyang saban ngon zat Allah Taala. Nyan hinan pasti na wujud ilée phon. Óh lheueh nyan wajéb meusti na qidam. Ha, nyan otomatis. Tapi han muphom nyoe peugah wahdaniyah tok. Lam, artinya lam makna wahdaniyah meunyoe tatu'oh jabarkan, nyan man 20 itamong u dalam. Teutapi han mungken itamong bak ureueng nyang teubatas, ureueng umum. Maka peureulée geupeujeulah saboh-saboh sampai 20. Jadi, teuntang keesaan Tuhan, menyangkut deungon berhajat ataupun iftiqar, bahwa Allah nyoe hana sapeue pih nyang selain Allah nyang hana meuhajat keu Allah. Mandum meuhajat keu Allah. Segala wujud nyan mandum dari Allah. Nyan nyang inti that-that nyang peureulée dari tauhid nyan. Óh lheueh nyan, tapeubeutôi Allah. Tapeucaya kepada Allah. Nyang keudua, tasdek, bék takzib kepada Rasul. Ha. Meunyoe tapeusulet Rasul, nyan hana iman. Barô ureuëng meuiman bék peusulet, keujeuet meunyoe ureuëng ragu keupada keubeunaran Rasul, nyan hana iman. Ha, pajan barô ureuëng hana meutauhid, di saat hana geupeucaya keupada Allah deungon sigala sifat keutuhanan-Nya dan hana peucaya keupada ma jaa bihir Rasul, geutakzib Rasul. Ha, meunyoe geuhana takzib Rasul dan beriman keupada wujud Allah deungon wahdaniyah-Nya, nyan ka geukheun ureuëng meuiman. Ha. Bék na iktikeuet-iktikeuet nyang jeuet tanyoe tapeusulet Nabi. Cuma, tanyoe meunoe dah. Ha. Hana peue lagak hana tabahas detail that, asai beugét tatu'oh nyan ata lam iktikeuet 50. Lagée hinan geumaksud meunan geutanyoe taiktikeuet nyan ka beudée. Ha, idéh hana peureulée tateupeue dari na firqah-firqah laén, teuh nyang sesat, teuh firqah 72, adak na teupeue na buku. Nyang peunteng nyoe beutateupeue ata Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan nyang ka geupeugét nyan tinggai pajoh nyan jimeuntang. Ha, nyang beubeureh ata nyan nyang ka beureh. Nyang ba. Nyang keudua masalah seumeungeut. Seumeungeut han geubi seulama hana meularat. Keucuali ka mudarat. Beutôi-beutôi mudarat bak seumeungeut jauh mudarat bak peue? Bak beutôi jauh leubeh brat daripada mudarat bak seumeungeut. Seulama mantong na cara beutôi hanjeuet seumeungeut. Oh, hana cara laén, nyan sidroe keu bagah na. Taseumeungeut nyan keu phui tu. Keu mangat laju bagah judoh tapeugah, laju nyang kamoe lapan. Nyan keu mangat gampang jalan pintas. Padahai na cara laén hana payah seumeungeut. Seulama mantong na cara laén, harôh peubuet cara laén nyang beujujur. Walau ngon aneuk miet, dosa. Saboh sisi tayue beudôh jih keu gét, saboh sisi laén ka tapeurunoe jih seumeungeut. Ijih pih teu'oh jih seumeungeut. Ha, hai ka peue tayue beudôh, ka beudôh, ka seumayang, ka poh lapan tadi. Ha, saboh sisi tayue beudôh keu gét. Sisi nyang laén teungoh tapeurunoe musoh. Musoh laén. Hana ka? Ha, maka, seulama mantong na cara hana payah jeuet ngon tuan meusulet, teutap harôh meusulet. Ha, bahaya sulet nyan. Dan sulet nyan akibat dudoe geutanyoe buta hati. Kreueh até. Seupôt até. Ha, keujeuet ureuëng-ureuëng peugah nyang trok bak tingkat nyan, nyang mujahadah nyan sangat geujaga bék dusta. Ha, mangat geurumpok iéleumé nyang beutôi-beutôi iéleumé, maka gobnyan geujiôh droe daripada sifat, seulama sifat dusta, hana tateumé iéleumé nyang beutôi. Ha, pajan baru tateumé iéleumé nyang beutôi? Di saat beutôi, yaitu sidqun, tidak berbohong.